Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алексей Иванов. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 87 ҫул. Чӑваш ятне ҫӗкленӗ мухтавлӑ ентешӗмӗре паян республикипех сума чыслаҫҫӗ. Какайшӑн тата выльӑхшӑн тӳлесе татнӑ. Пӑрачкав районӗнче Африка чумине пула шар курнисен тӑкакӗсене бюджетран саплаштарнӑ. Медицина пулӑшӑвӗ вӑхӑтлӑ тата хӑтлӑ ҫуртра. Патӑрьел районӗнчи Вӑтаелӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ уҫӑлчӗ. СССР космонавт летчикӗ, авиаци генерал-майорӗ, Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа 87 ҫул ҫитрӗ. Мухтавлӑ ентешӗмӗре халалласа паян шкулсемпе ача сачӗсенче, культура учрежденисенче мероприятисем иртрӗҫ. Ӑна халалланӑ паллӑ вырӑнсене чечек ҫыххисем хучӗҫ. Андриян Николаев тӗнчери виҫҫӗмӗш космонавт. 1962 ҫулта уҫлӑха хӑпарса вӑл пӗтӗм чӑваш халӑхӗн ятне ҫӳле ҫӗкленӗ. Тепӗр сакӑр ҫултан иккӗмӗш хут космоса хӑпарнӑ. Унта 18 талӑк пулнӑ. Ку ҫав тапхӑрта, паллах, пысӑк ҫитӗнӳ шутланнӑ. Андриян Николаев чӑваш халӑхӗшӗн ҫутӑ ҫӑлтӑр вырӑнӗнче. Тӗнче уҫлӑхне икӗ хут кайса килнипе ҫеҫ мар, мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайичченех Чӑваш Республикин хисеплӗ гражданинӗ тӑван ҫӗрӗпе яланах тачӑ ҫыхӑнура пулнӑ. Ҫак кун инҫетри хаклӑ хӑнасем, ял халӑхӗ тата шкул ачисем Андриян Григорьевич ятне манманнине кӑтартрӗҫ. Эпӗ хавас сире тепӗр хут курмашкӑн ҫак мемориал комплексӗнче Андриян Григорьевич ҫуралнӑранпа 87 ҫул ҫитнӗ ячӗпе. Унсӑр пуҫне унӑн амӑшӗ 116 ҫул тултаратчӗ кӑҫал. Ҫавӑнпа та эпӗ тав сӑмахӗ каласшӑн сире ҫакӑнта килнӗшӗн, вӑхӑт тупнӑшӑн. Шуршӑлта пуҫтарӑннӑ ҫынсем Андриян Николаев ҫуралса ӳснӗ ҫуртра пулса курчӗҫ, унти музейпа паллашрӗҫ. Кайран вара кӗлӗ тумалли ҫурта кӗрсе космонавт вил тӑприйӗ ҫине ҫурта ҫутрӗҫ. Андриян Григорьевич ҫуралнӑ кунне тӑван ялӗнче ҫеҫ мар, Шупашкарта та анлӑ уявлаҫҫӗ. Акӑ Андриян Николаев ячӗллӗ вуннӑмӗш шкул вӗренекенӗсем космонавт бюсчӗ умӗнче пӗр минут шӑп тӑчӗҫ, чечексем хучӗҫ. Паян та ӑна халалласа шкулта тӗрлӗ мероприяти иртет. Акӑ ирех пӗрремӗш урокра пӗтӗм шкулӗпех класс сехечӗ иртрӗ. Ун хыҫҫӑн ачасем каллех шкулӗпех унӑн бюсчӗ патне чечексем хучӗҫ. Ҫавӑн пекех шкулта паян пирӗн виртуаллӑ экскурси, спорт вӑййисем, викторина, тӗрлӗ викторина иртет. Чи пӗчӗккисем вара пӗрремӗш классем Андриян Григорьевич Николаев ҫуралнӑ ялне тата унӑн музейне курма Шуршӑла тухса кайрӗҫ. Андриян Николаевӑн мухтавлӑ ӗҫӗ-хӗлӗ нихӑҫан та манӑҫмӗ. Ӑна малалла тӑсакансем ӳссех пыраҫҫӗ. Республикӑри темиҫе шкулта космонавтика отрячӗсем пур. Малашне те Андриян Николаевӑн ҫутӑ сӑнарӗ ҫамрӑк ӑрӑва пурнӑҫра тӗрӗс ҫул суйлама пулӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Олег Якимов. Ҫӗнӗ чиркӳ, ҫӗнӗ ҫул. Пӗтӗмпех ҫынсен пурнӑҫне лайӑхрах та хӑтлӑрах тӑвас тӗллевпе Елчӗк районӗнче ҫур ҫулхи кӑтартусене пӗтӗмлетрӗҫ. Чечеклӗ ҫулпа кӗтсе илчӗҫ Лаш Таяпасем хӑнасене. Турӑ Амӑшӗ ҫуралнӑ ятпа хисепленекен храм уҫрӗҫ кунта. Сӑваплӑ уява пӗтӗм ял-йыш пухӑннӑ. Чиркӗве те, чан ҫапакан пӳлӗме те ҫынсем пухнӑ укҫапа ҫӗкленӗ. Кивӗ чиркӳ вырӑннех суйланӑ. Вӑл иртнӗ ӗмӗрӗн варринче тӑнӑ кунта. Храма сӑваплама тата Турӑ литургине вулама Шупашкарпа Чӑваш Ен епархийӗн ертӳҫи Варнава митрополит килсе ҫитнӗ кунта. Унпа пӗрлех сӑваплӑ ӗҫе Канашпа Тӑвай епископӗ Стефан хутшӑнчӗ. Ҫӗнӗ чиркӳ уҫни ҫынсем ырӑ енне туртӑннине пӗлтерет. Чӑваш Енре тӗнсемпе нацисем хушшинче килӗшӳ ҫирӗпленнӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Елчӗксене ӗҫчен пулнишӗн мухтарӗ. Ку муниципалитетра усӑ курман ҫӗрсем ҫукки ҫакна ҫирӗплетет те, терӗ вӑл. Лаш Таяпасемпе пӗрлех Аслӑ Елчӗк ҫыннисем те уяв турӗҫ ҫак кун. Яковлев урамӗнче ҫӗнӗ ҫул уҫрӗҫ. Пӗр ҫухрӑм тӑсӑлакан 3 метр сарлакӑш асфальт ҫула вырӑнти подряд организацийӗ республикӑпа район бюджечӗсен шучӗпе 6 миллион ҫурӑ ытларах тенкӗпе сарнӑ. Халӗ кунта пурӑнакансем ял тӑрӑх калӑшпа мар, ҫӳллӗ кӗлеллӗ пушмакпа та шаклаттарса утма пултараҫҫӗ. Елчӗк районӗнчи пӗтӗмӗшле кӑтартусене илсен мухтанмалӑх пур. Кун пирки район хастарӗсемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Кӑҫал тыр-пул пухса илес енӗпе пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Пӳлмесене 61 пин те 140 тонна тырӑ кӗнӗ. Кун пек кӑтартусем совет саманинчи ӑнӑҫлӑ ҫулсенче те пулман, терӗ Михаил Игнатьев. Елчӗк район аталанса пыни пирки калас килет ман-мӗн. Паянхи куна чӑнахах та ӗҫсем кал-кал пыраҫ. Ҫав вӑхӑтрах пур ҫитменлӗхсем эпир кӗскен чарӑнса илтӗмӗр. Ҫамрӑксем валли, конечно, ӗҫ вырӑн ҫитмест. Мӗн тумалла? Ытларах производствӑсем уҫмалла, предпринимательсене тупса, вӗсене ӗҫе явӑҫтарса ярса, тӗрлӗ тӗслӗ мастерскойсем уҫса рынокра сутӑнакан япаласем тумалла. Ҫамрӑксене района илӗртес тӗллевпе нумай ӗҫленине палӑртрӗ Елчӗк район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Николай Миллин. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа муниципалитета вунӑ тухтӑра илӗртнӗ. Ҫак уйӑхранах тепӗр икӗ специалиста йышӑнӗҫ. Район халӑхӗн уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесене пурнӑҫ шайне ӳстерме лайӑх условисем туса парасси ҫине нумай тимлӗх уйӑратпӑр. Ҫакӑ тӗллевпе тата нумай ачаллӑ ҫемьесем районӑн демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатма пысӑк витӗм кӳнине шута илсе 106 нумай ачаллӑ ҫемьене 37 гектар ҫинче ҫӗр лаптӑкӗсем тӳлевсӗр уйӑрса панӑ. Ку вӑл шута илнӗ ҫемьесен 62 проценчӗпе танлашать. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх муниципалитетри экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫа сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн район пурнӑҫӗнче пысӑк хастарлӑх кӑтартнӑ ҫынсене Хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Родион Архипов, Олег Якимов. Ҫӗнӗ Шупашкар хулинче демографи ӳсӗмӗ палӑрать. Юлашки ҫур ҫулта кунта 200 ытла ҫын хушӑннӑ. Куҫса килекенсем те ҫулсерен йышлӑ. 2014-мӗш ҫултанпа хулара 2000 ҫын ытларах пурӑннине шута илнӗ. Халӑхӑн пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатасси хула администрацийӗн тӗп тивӗҫӗ. Бюджет тӑкакӗсен 80 ытла проценчӗ социаллӑ тытӑм валли. Вӗрентӳ енӗпе ҫынсен ыйтӑвӗсене туллин те пахалӑхлӑ тивӗҫтерессипе хулара ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа ҫичӗ ҫулчченхи ачасен 98 проценчӗ ача сачӗсене ҫӳрет. Ҫӗнӗ Шупашкарта промышленноҫ лапамӗсем ҫителӗклӗ, мӗнпур коммуникаци ал айӗнче. Ҫавна кура тухӑҫлӑ ӗҫлекен ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ производство линийӗсем хута каяҫҫӗ, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленеҫҫӗ. Кунта вырнаҫнӑ промышленноҫ предприятийӗсем 17 миллиард тенкӗлӗх продукци туса кӑларнӑ пӗлтӗрхипе танлаштарсан ку 16% ытларах. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулти экономикӑпа социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне тишкернӗ май Михаил Игнатьев муниципалитет харпӑрлӑхӗ ҫӗрсене усӑ курнишӗн аренда парӑмӗ 33 ытла миллион тенкӗ ҫитнине палӑртрӗ, кӗске вӑхӑтра укҫа-тенке бюджета тавӑрма хушрӗ. Коммуналлӑ пулӑшушӑн икӗ квитанципе тӳлени те пулмалла мар терӗ вӑл. Пӗлтӗр кун пек тӗслӗх хулара пурӑнакансене самай пӑлхатнӑччӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарӑн кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Михаил Игнатьев «Грани» хаҫат редакцийӗнче иртнӗ тӗлпулура хуравларӗ. Калаҫу промышленноҫ аталанӑвӗ, ҫул-йӗр, коммуналлӑ пулӑшу, социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ыйтусем тавра пулчӗ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн резерв фондӗнчен Африка чумипе кӗрешме 23 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Пӑрачкав районӗнче 500 ытла ҫемье Африка чумине пула пуҫтарса илнӗ выльӑхшӑн укҫа илнӗ. Ҫак тӗллевпе бюджетран 18 миллион ытла уйӑрнӑ. Кун пирки паян ведомство тата министерство ертӳҫисемпе ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Хальлӗхе палӑртнӑ тӑрӑх, Улатӑр тӑрӑхӗнче пурӑнакан 90 ҫын ҫухатнӑ выльӑхшӑн 1 миллион та 696 пин тенкӗ илмелле. Халӗ специалистсем документсене хатӗрлеҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ ҫитес вӑхӑтра куҫмалла. Республикӑри предпринимательсем чрезвычайлӑ лару-тӑрупа усӑ курса аш-какай хакне 6-9 процент хӑпартнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев республикӑри экономика министрне хаксене ҫӳлелле кармашма памалла мар, лару-тӑрӑва сӑнаса тӑмаллине каларӗ. Ларури тепӗр ыйту уй-хир ӗҫӗсем тавра пулчӗ. Республикӑра пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 280 пин гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Ку мӗн пур лаптӑкӑн 98 проценчӗ. Пӳлмене хальлӗхе 634 пин тонна сарӑ ылтӑн кӗнӗ. Вӑтам тухӑҫ гектартан 22 центнерпа танлашать. Елчӗк, Вӑрнар районӗсенче тухӑҫ ыттисенчен пысӑкрах. 28 центнер. Елчӗксем 60 пин тонна ытла тыр-пул ҫапса илнӗ. Улатӑр, Патӑрьел, Йӗпреҫ, Канаш, Куславкка, Комсомольски, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар, Шӑмӑршӑ, Елчӗк районӗсенче вырма ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Районти хуҫалӑхсенче ҫӗрулми пуҫтараҫҫӗ. Иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗр пин ытла гектар ҫинчен пухса илнӗ. Унӑн вӑтам тухӑҫӗ гектартан 199 центнер. Чӑваш Енри хуҫалӑхсем кӗрхи культурӑсене акма 91 пин гектар ҫӗр сухаласа хатӗрленӗ. Республикӑра кӗр парнисем ярмӑрккӑ ӗҫлет. Ӑна ятарласах хулара пурӑнакансем хамӑр тӑрӑхра туса илнӗ пахча ҫимӗҫе йӳнӗ хакпа туянччӑр тесе йӗркелеҫҫӗ. Ял хуҫалӑх продукцине сутакан ярмӑрккӑсенче хаксем хулари лавккарисенчен 30% йӳнӗрех. Пӗр килограмм ҫӗрулми сакӑр тенкӗрен пуҫласа 12 тенкӗ таран, кишӗр 10-15, купӑста 8-10 тенкӗ, пуҫлӑ сухан 12-15 тенкӗ. Кӗр. Кӗр парни уйӑхлӑх хулари пасарсенче ҫеҫ мар, урамсен хушшинчи суту-илӳ вырӑнӗсенче те иртет. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ватӑ тата сусӑр ҫынсем валли ятарлӑ пулӑшу йӗркелемеллине каларӗ. Вӗсене пахча ҫимӗҫе киле ҫитиех тӳлевсӗр леҫсе памалла. Ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев халӑха социаллӑ пулӑшу, коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑшӑн паракан субсидие малашне ҫӗнӗ йӗркепе тӳлессине каларӗ. Хальлӗхе ҫак ҫӑмӑллӑхпа 309 пин ҫын усӑ курать. Ӑна валли кӑҫал 680 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ҫурла уйӑхӗнче квитанцири тӳлеве 82 пин ытла ҫынна ҫӗнӗрен шутласа панӑ. 39 пин ҫынна хушса тӳленӗ. Вӑтам тӳлев 893 тенкӗпе танлашнӑ. Ҫитес эрнере республика хӑнасене кӗтсе илме хатӗрленет. Авӑн уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче Чӑваш Енре республикӑра пурӑнакан халӑхсен съезчӗ иртет. Авӑн уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейри ял учителӗсен съездне ирттерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Укол тумалла-и, юн пусӑмне виҫмелле-и? Ял ҫынни фельдшерпа акушер пунктне ҫул тытать. Кунтах ялти тата тӗнчери хыпарсене сӳтсе явать. Патӑрьел районӗнчи Вӑтаелӗнче 400 ытла ҫын малашне хӑтлӑ та меллӗ пӳлӗмсенче медицина пулӑшӑвӗ илӗ. Канмалли кунсенче кунта ҫӗнӗ ФАП уҫӑлчӗ. Ялти ватӑсем каланӑ тӑрӑх, кунта фельдшер пункчӗ иртнӗ ӗмӗрӗн утмӑлмӗш ҫулӗсенче уҫӑлнӑ. Клуб ҫуртне хӑҫан тунине вара никам та астумасть. 15 ҫул каялла районта газ кӗртнӗ чухне те кивӗ ҫурта айккинче хӑварнӑ. Паянхи кунчченех медицина сестрипе санитарка вутпа хутса ӑшӑтнӑ ӑна. Ҫӗннине тунӑ хыҫҫӑн кивӗ ҫурта кӗрес те килмест теҫҫӗ вӗсем. Кунта ӑшӑ та, хӑтлӑ та, оборудованисем те пурте ҫӗнӗ, тӗрлӗрен, ытларах ӗнтӗ кивӗпе танлаштарсан. Чирлеме сахалтарах чирлемелле пултӑр, профилактикӑпа ӗҫлесшӗн. Кунта ӗнтӗ хӑтлӑ ҫӗрте килсе ҫӳреме те, вӗсене те кӑмӑллӑ пуль. Хамӑра та ларма та ӑшӑ, хӑтлӑ. Ялта паян 400 ытла ҫын пурӑнать, ачасем 58-ӑн. Кунта куллен медсестра йышӑнӗ. Районти больницӑран тата кӳршӗ ялти тухтӑр офисӗнчен терапевт тата ытти тухтӑр палӑртнӑ графикпе килсе ҫӳрӗҫ. Паян эпир Вӑтаел ялӗнче уҫатпӑр улттӑмӗш ФАП. ФАПсем тӑвас программа пирӗн территоринче тата малашне те тӑсӑлать. Ҫитес ҫулсенче планланӑ тумашкӑн Именкасси ялӗнче, Тӑрӑн ялӗнче, Еншик ялӗнче тата ытти ялсенче те. Надежда Яковлева, Игорь Зверев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.